Olvídalo. Now, if you have to, I'm not going to force you. Yo no te voy a obligar. Do you want this message of worship or not? ¿Quieres este mensaje de adoración, sí o no? Okay. If you have to stand up, but wake yourself up. Si tienes que levantarte para despertarte, hazlo. Father, in the name of Jesus. Padre, en el nombre de Jesús. I bind every spirit. Estoy atando every todo unclean spirit right now. Todo espíritu every inmundo. Power. Todo principado. Every principality. Toda potestad. And wicked spirits in high places. Espíritu mal de maldad en lugares altos. I bind the works of the enemy. Estoy atando las obras del enemigo. In the name of Jesus Christ. En el nombre de Jesucristo. What I bind on earth. Lo que yo ato en la is tierra. Bound in heaven. Está atado en el cielo. I loose the kingdom of Jesus Christ. Yo suelto el reino de Jesucristo. Upon every soul here. Sobre cada alma aquí. What I loose on earth. Lo que yo suelto en la tierra. Is loosed in heaven. Es soltado en el cielo. I bind every spirit of witchcraft. Estoy atando todo espíritu de brujería. Every spirit of worshiping of foreign gods. Estoy atando todo espíritu de adorar un dios extraño. And I say, Lord, throw them into a spirit of derision. Confusion. Y estoy diciendo todo espíritu de confusión. Send the enemy into confusion now. Toma al enemigo y llévalo a confusión ahora. This is your message, Lord, not mine. Este es tu mensaje, Señor. You brought them here today. Tú los trajiste aquí hoy. Holy Spirit, wake them up. Espíritu Santo, levántalos. Wake them up, Holy Spirit. Despiértalos. Amen. Okay, worship. Adoración. Quickly. Rápidamente. But not quickly. Where's the definition? Praise God. Two people. Dos personas aquí que quieran come ser bendecidas. Come up here and read a definition. Two people. One, two. That's it. No, no, dos. One. Okay, quickly. You're going to wake up as soon as you hear this. You ready? Ustedes se van a despertar en cuanto oigan esto. Listen to me. Escuchen. Three more minutes. Tres minutos más. And your eyes are going to open. Y los ojos se les are you ready? ¿Están listos? Okay. Now, Psalms 29. Read Psalms 29. Lee Salmo 29. Aquí. Get him out. Dad a Jehová la gloria debida a su nombre. Adorad a Jehová en la hermosura de la santidad. Amén. Worship the Lord in the beauty of holiness. Adorad al Señor en la hermosura de la santidad. Okay, worship has to be done in holiness. La adoración tiene que ser hecha en santidad. Holiness, the condition. You're not going to need pet. You're not going to need notes. I'm giving you a book. You don't need notes. No les hace falta tomar notas porque se les va a dar un libro al final. I'm giving you books you can read. Les voy a dar libros que van a leer. Look. Holiness, the condition of the heart. La santidad es la condición del corazón. We have to be willing to repent. Tenemos que estar dispuestos a arrepentirnos hoy. If you want to be a worshiper, if you want to come close, you're going to have to be. Si quieres ser un adorador y estar más cerca de Dios. ¿Comprende? Tienes que arrepentirte, ¿entiendes? ¿Sí o no? Now, let's go back to the beginning. Vamos a ir al comienzo. Worship the Lord. Let's find out the meaning of the word worship. Tell them about adorad al Señor. Vamos a ver cuál es el significado de esa palabra en el hebreo. Tell them about the Nelson Strongs, what we're referring to. Nelson Strongs and Quartz, yeah. Hay un libro reconocido mundialmente que es un diccionario para las palabras en la Biblia, para saber lo que dicen en el Antiguo Testamento y en el Nuevo Testamento. En el Antiguo Testamento, que fue escrito en hebreo, la palabra para adoración es Shehoah. Y esa palabra quiere decir lo que la hermana va a decir. Bajar, postrarse en homenaje a la realeza o a Dios, inclinarse, agacharse, caerse, rogar, humillar humildemente, obedecer, hacer reverencia
doblándose, doblarse, doblarse y adorar. Can you read it again, please? Léalo de nuevo, hermana. Agarra el micrófono. Louder. Okay. Más alto. Bajar, postrarse en homenaje a la realeza o a Dios, inclinarse, agacharse, caerse, rogar humildemente, obedecer, hacer reverencia, doblarse, adorar. ¿Comprende? Amén. Who heard the word sit? ¿Quién oyó que se dijo la palabra estar sentado? ¿Alguien la oyó? No. Did you hear the word sit? ¿La oíste tú? No. Did you hear the word stand? ¿Oíste la palabra estar de pie? Amén. No. Did you hear the word stand? ¿La oíste la palabra estar de pie? ¿Sí you o no? No. Do you realize that all churches are standing up in worship? Most all churches. ¿Te das cuenta que la mayoría de las iglesias lo que hacen es estar de pie durante la adoración? Except in Cuba. Pero ya no más en Cuba. In America. En Estados Unidos. I'm not making fun. No me estoy burlando. There's nothing funny about it. Porque no hay nada de qué burlarse. I'm not making fun. No me estoy burlando. There's nothing funny about it. No hay nada gracioso. What could be funny about dishonoring God? ¿Qué puede ser gracioso acerca de deshonrar a Dios? The Bible says this, we're to uproot. La Biblia dice que debemos desarraigar. Smash down. Desmenuzar. Destroy. Destruir. Everything. Todo. Everything. Todo. Everything. Todo. That exalts itself. Lo que se exalta a sí mismo. Against Christ. En contra de Cristo. What spirit? ¿Qué espíritu? Refuses to worship God. Tell me, what spirit is it called? ¿Cómo se le llama al espíritu que se rehúsa a adorar a Dios? ¿Qué nombre tiene? Rebellion. The Antichrist spirit. El espíritu del anticristo. Es como se llama. Don't you know? ¿No sabes? That Satan desires to worship for himself. Que Satanás desea la adoración para sí mismo. Don't you know that? ¿No sabes eso? Don't you know it was him who wanted the worship from the beginning in heaven? ¿No sabes que fue él el que quiso la adoración desde el principio en el cielo? And did anybody ever read to you the end of the story in Revelations? ¿Alguien te ha leído alguna vez el final de la historia en Apocalipsis? The beast has everybody prostrating themselves before him. La bestia hace que todo el mundo se postre delante de él. It started the war with worship. La guerra comenzó con la adoración. And the war will end with worship. Y va a terminar con la adoración. The word sing is not even there. La palabra cantar no está ni siquiera allí. Bow, kneel, prostrate. Inclinarse, arrodillarse, postrarse. But Jacob, everybody stands up. Pero Jacob, todo el mundo se levanta. Jacob, I close my eyes when I do this. Cuando yo hago esto, cierro mis ojos. And I shake even. Incluso me estremezco. Where did you put that Bible? Oh, there it is. Can you just hand me that book? The word. La palabra. In the beginning was the word. En el principio era el verbo. In the beginning was the word. En el principio era el verbo. The word was with God. Y el verbo era con Dios.
And the Word is God. Y el Verbo es Dios. Jesus Christ is called the Word of God. Se le llama la palabra de Dios. You have to make a choice like everyone does. Tienes que tomar una decisión como todo el mundo. Follow man. O sigues a los hombres. Or follow God. O sigues a Dios. That's the way the road is going to be the rest of the way. Es así como va a ser el resto del camino. Follow man. O sigues a los hombres. Or follow God. O sigues a Dios. Follow man. O sigues a los hombres. Or follow God. O sigues a Dios. I've decided to follow Jesus. He decidido seguir a Cristo. I've decided to follow Jesus. Yo he decidido seguir a Cristo. What's the next sentence? No turning back. No turning back. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. I decided to follow Jesus. He decidido seguir a Cristo. I decided to follow Jesus. Yo he decidido seguir a Cristo. No turning back. No vuelvo atrás. No vuelvo atrás. No turning back. No vuelvo atrás. No turning back. No vuelvo atrás. You see the mountain up there? ¿Ves la montaña allí? He's calling you up now. Él te está llamando ahora allí. This is a new season for you. Este es un nuevo momento para ti. The door is shutting. La puerta se cierra. You thought things were going to stay the same because they're great right now. Pensaste que las cosas iban a permanecer igual porque son buenas ahora. You have a way of doing things that are perfect and they're great. Tienes una forma de hacer las cosas que son perfectas y son buenas. But what you don't know, pero lo que no sabes, is he's taking you higher now. Es que él te está llevando más alto. And when ahora he takes you higher, y cuando él te lleva alto, it starts to get a little uncomfortable. Se empieza a sentir un poco incómodo. I'm not used to walking on water. No estoy acostumbrado a caminar sobre el agua. I'm not used to walking on water. No estoy acostumbrado a caminar sobre el agua. I'm scared. Tengo miedo. Oh my God, I feel like I'm losing control. Oh, Dios mío, siento como que pierdo el control. But the Lord will say to you, pero el Señor te va a decir a ti, peace. Paz. Be still. Ten calma. Peace. Paz. Be still. Ten calma. I am with you. Yo estoy contigo. I am with you. Yo estoy contigo. I am. Yo soy. You, says the Lord. Y estoy contigo, dice el Señor. Taking us higher. Él nos está llevando más alto. When you're on a mountain. Cuando estás en la montaña. He brings the men and women to the mountain. Why? Él lleva a los hombres y las mujeres a la montaña. ¿Por qué? Son, I've got something to show you. Hijo, tengo algo que mostrarte. Look at my churches. Mira mis iglesias. I've chosen Cuba, son. He elegido a Cuba, hijo. As a separated nation unto me, says the Lord. Como una nación separada para mí, dice el Señor. I am now raising Cuba up. Ahora estoy levantando a Cuba. Out of its ruins. De sus ruinas. Cuba, son. Cuba, hijo. Shall be a nation on its face for me. Va a ser una nación sobre su rostro para mí. In true honor of me, says the Lord. Dándome verdadera honra a mí, dice el Señor. My people in Cuba have strong spirits, says the Lord. Mi pueblo en Cuba tiene espíritus fuertes. But many have given up hope. Pero la mayoría ha abandonado toda esperanza. That things will ever change. En que las cosas alguna vez van a cambiar.
But I, the Lord, now, pero yo el Señor ahora is bringing a reverse in está destiny. Trayendo